es buah seger banget kita bisa jual 3000 nih sob ada kelapanya kelapanya ini kelapa kawe tapi rasanya kelapa banget nah di sini bang sobat akan ajarin kalian cara membuat sirup melon yang enak ya jadi mulai dari sekarang kalian nggak perlu lagi beli sirup buat sendiri lebih enak ada buah melon potong dua melon Lang langsung bijinya kita ambil ya jangan sampai kebuang ini bijinya kita kerok karena di bijinya ini aroma melon yang sangat wangi itu ada di biji ya Nah ini kita kerok dulu bijinya jangan dibuang biji melon itu bisa dijadikan sirup melon. Tuang air, aduk-aduk, kemudian kita saring. Ini akan menjadi aroma melon yang enak sekali. Segar, kita campur dengan gula pasir, kemudian kita masukkan ke dalam sari. Melon dan kita kasih perasan jeruk lemon, karena kalau sirup itu selalu ada rasa-rasa segar, ya rasa-rasa asam. Nah, ini kita hasilkan dari setengah buah lemon, aduk, lalu kita masak. Agar warnanya cantik, kita kasih pewarna makanan warna hijau, nyalakan api, dan masak sampai gulanya larut ya, sampai mendidih. Sudah mengental ya, ini juga udah mendidih. Ini aromanya wangi, melon banget, seger banget ya. Kematikan kompor, dan biarkan dingin dulu. Sirupnya udah jadi nih satu ya. Ini tinggal kalian simpan di dalam botol. Jadi buat pemakaian pada saat kita butuhkan. Ini enak banget ya. Sirup melon yang rasa dan aromanya asli banget dari melon. Jadi di sini ada air kelapa ya. Ini opsional sih ya kalau kalian enggak ada air kelapa boleh pakai air biasa tapi alangkah lebih baiknya lebih enaknya itu pakai air kelapa ya kelapa muda ditambah lagi dengan santan kalian bisa gunakan santan kemasan atau santan asli nah di sini bang sobat menggunakan santan asli ya kemudian gula pasir dan di sini ada jelly rasa kelapa ya kita masukin aja satu bungkus yang rasa kelapa, lalu kita aduk-aduk sampai kecampur dulu, ya. Setelah kecampur, langsung kita masak sambil diaduk-aduk sampai dia mendidih, ya. Setelah mendidih, matikan kompor dan tunggu dulu uapnya sampai hilang dulu sebentar, ya kita tuang. Buah melon kita krok. Tuang ke dalam mangkuk besar. Kelapa KW-nya udah dingin ya, sekarang kita akan krok. Ini akan menjadi kelapa KW yang mirip banget kelapa ya rasanya rasa kelapa banget karena memang ini dari air kelapa kita kerok seperti kita mengerok kelapa ya tuh mirip banget kelapa ini wow ya kelapa KW-nya udah jadi kita tuang langsung di sini. opsional ya aku pakai juga di sini agar-agar warna merah kita akan potong-potong kotak biar warnanya hidup ya potong kotak-kotak kecil-kecil Tambahkan biji selasi lalu kita tuang sirup melon. Nah, sirupnya kental ya tuh dan beraroma kuat sekali aromanya. Nah, tinggal kita kasih es batu. Masukkan es batu. kental manis secukupnya ya bisa kalian rasa-rasa kita kap-kapin cup es buah seger banget kita bisa jual 3000 nih sob Udah lengkap, ada kelapa, ada melon, ya, dengan kuah yang sangat segar. Wow. Ada kelapanya. Kelapanya ini kelapa KW tapi rasanya kelapa banget. Apalagi ada kuah sirup dari melon kental ya. Oke okay, sobat Q, pantengin terus channel Sobat Dapur. Bakalan ada resep-resep bulan Ramadan yang oke okay banget. Sampai ketemu lagi di resep Sobat Dapur. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.